Jewe nitwa Butoyi Huseni, nkaba ndongoye igisagara ca komine ya Gitega. Uno munsi twazindutse muri iki gikorwa co gusubira kwibutsa bene gihugu ko bobandanya ibikorwa vyiza vyo gusasa twatubuye tumeze neza dushariza igisagara. Muga rero uno munsi nk'uko twari tumaze iminsi tubikora, uno munsi twashizeko akandi gatsi. Aho twaciye mwabonye yuko twari kumwe n'inzego z'umutekano, ni ukuvuga aho uno munsi atana kimwe barakora, vyabaye ngombwa ko dufata ingingo yo kubugarira. Twahagaritse ivyo bikorwa kugira ngo bashobore kwikubita agashi, bashobore gukurikiza itegeko nk'uko babisabwe na komine ya Gitega. Nta magufuri twashizeko, mugabo abashoboye kubikurikirana babibonye. Ni ukuvuga ko twarize duhaguruka intwaro, abajeje umutekano, burya inzego zahagurutse. Ni ukuvuga ko hajya twugaye, uwo birengako akugurura tugasanga ariko arakora kandi twugaye, byumvikane neza yuko tuzoca tumushengeza imbere y'ubutungane. Hanyuma abo twugariye nabo mu gihe bo kwica amatwi bamwe, hanyuma hakaguma hugaye ntibakore iby'intwaro yabasabye, ni ukuvuga ko nabo nyene tuzoca dufata ingingo yo kuca dushirako igufuri y'iwacu, tuzoca twugara, hanyuma nabo nyene mu nyuma tuzoca tubashengeza mu butungane. Gutyo rero bazoca bahanwa n'amategeko. Abo twugariye hariyo abaciye bakwakwanya, twabonye bagira bitegure kugira ngo bashobore guca batangura ibikorwa. Abo rero twabasabye ko mu gihe boba bazanye ibikoresho babishikanye, abakozi babazanye batanguye gukora, ko boca batumenyesha ko batanguye gukora, maze tugaca tubugururira. Hanyuma rero kuri uno munsi turashimira cyane abantu bumvise ako kamo, hanyuma baca bagashira mu ngiro. Uno munsi turabona yuko vy'ukuri igisagara catanguye kuza kirahinduka, nubwo hamwe hamwe hakiri amashantiye bagikora, mugabo birateye igomwe kubona umuntu ariko arakora kugira ngo aho akorera haze hamere neza. Ivyo rero turabishima. Hanyuma hariho n'abandi batanguye ibikorwa mugabo uno munsi batarabiheraheza, tubasaba yuko bobandanya kugira ngo babikore babiheze, igisagara gishobore guhinduka gise neza. Co kimwe nabo twugariye uno munsi, ntitwabugariye ngo kugira ngo tubahane, oya, twaberetse yuko amategeko ahari, kandi amategeko iyo yasohotse ko bategerezwa kuyubaha, bakayubahiriza, bakayashira mu ngiro. Nabo rero turibaza yuko bagiye kuca bivyukiranya, bapave bagire neza, hama igisagara ca Gitega kibandanye kugira isuku, kibandanye kuba ciza. Mboneyeho rero n'akaryo ko gutera kamo abanyagisagara ca Gitega kugira ngo ibi biti bishaje byose ko tworaba tukabisubiriza n'ibindi biti vyiza bigezweho, bishariza igisagara, hariyo n'amashurwe meza. Ivyo rero bishobore kuboneka ku bwinshi ngaha mu gisagara ca Gitega, kugira ngo dushobore kugira igisagara ciza gitotahaye, igisagara abenshi bazoshobora no gutemberamwo, ndetse abahaba bobo urumva no kugira ngo dushobore kuba ahantu heza, hanyuma n'abazohatemberera baze babone koko Gitega ari ahantu heza, ko habereye kuba wa mugwa mukuru wa politiki.